dọ̀la. Àwọn táwọn tá a ṣe fún wọn tẹ́rí jẹ. Oya, lip eye. Lip, you go dey talk. Lip eye. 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 Ah, wait. Na your waist be this? Are you just seeing this? Ah, I'm just seeing this o. Ah, you dey chop at all? Because this your waist wey be like say you don offload all your intestine. Yes, sir. Are you ready for this challenge? Yes, sir. Are you ready for this challenge? Yes, sir. Jump down. Eh? I say make you jump down. Ah, wetin you wan use am do? Ah, abu elele ni. No be training we dey do. Oga, make I jump tomorrow. Tomorrow. Eh. Oya, come down. Thank you. Throttle na im dem dey take fire motor, you understand? If dem don start, na throttle you go dey press to dey fire. Oya, press fire. Fire. Ah, see, I no sure say you go fit learn driving o. E be like say na keke napep you go dey enter. Because me, I no understand you. You dey do, we dey teach you something now. You dey do like say dem slim fit your brain. Wo. Higher your leg. Eptua. Above the ground. Eptua. Higher your leg. Eptua. Above the ground. Brother, pay attention. Hey. Abatamanabas code one. Hey. Very good. You make it. Thank you. Now, the way I see you now, your glory is inside police. Thank you. That's your destiny. You make it, you understand? The only thing wey go make sure say you no do now, say you no drink beer, make you no go dey get belle like your colleague. Eh, no wahala. Yeah, I fit dey drink jedi. For dey drink capiso. Oya, brother, pay attention. So, for me, I'm a straightforward person. If you obedient, I obedient. Yes. So, if you humble, pé you humble yourself, pé okay o, yeah, hello, Brother Shaggy, take over, you are the lecturer, teach me o, so I will get it. If you humble, that's humility. Me sef, I go humility. You understand? If you jafafa, I go jafafa, but if you say chocolate dey your head, me wey I dey here, the choco wey dey my head, e pass anybody own o. So no follow me play rough play o. Monkey, you even give to daddy, oh. Daddy, I'm still done. Oh, yeah, wait. Before I shoot person, no, arrest me. Hey, oh yeah, come arrest me. Before I go shoot person now, now. Ogun chop your eyes. Eh. Amadi, yo, I give you rest. Eh. Chop or not lick your nyash. Na me dey call you when you come dey do me. Obi, Obi. Thunder fire your nyash, see your face like money.